filmiminutid toob teieni Apollo kino. Tere, minu nimi on Eero Reinu ja te vaatate filmiminuteid. Mina olen Maitjas Naan. Saade on see filmiminutid. Tere. Marveli studio seiklusfilm Doctor Strange. Marveli studio seiklusfilm Doctor Strange'i peategelane on mainekas neurokirurg, kes kaotab autoavariis oma käe. Endise olukorra loomiseks hakkab doktor otsima alternatiivseid võimalusi oma jäse taastada. Stephen Strange. Benedict Cumberbatchi kehastatud Doctor Strange'i elu muutub pärast traagilist autoavariid väga keeruliseks. Proovides kõik võimalike ravimeetodeid, leiab mees viimaks Nepaali sattudes, et meie kõrval eksisteerib varjatud maailm täis maagiat ja alternatiivseid dimensioone. Doctor Strange jõuab Apollo kinodesse sel reedel. Matemaatika ja raamatupidamine pole kellelegi väga pinget pakkunud, kuid Ben Affleckiga kinna jõudev põnevusfilm Audiitor muudab teie maailma. You're different. Sooner or later, different scares people. Yeah. You think if you don't fight back, then maybe they'll like you. Stop picking on you, calling you freak. Kurikaelte raamatupidaja Christian saab puutumatult tegutseda vaid loetud aja, sest majandusministeeriumi kuritegevusvastane osakond hakkab teda jälitama. Jälgede peitmiseks võtab Christian endale seadusliku kliendi, kus tulevad päevavalgele ootamatud petuskeemid. Mida lähemale audiitor asjale jõuab, seda rohkem hakkab laipasid kuhjuma. Audiitor jõuab Apollo kinodesse sel reedel. Can our son lead a normal life? Define normal. Londoni kuninglik ooper toob üheks õhtuks Apollo kino ekraanidele Mozarti klassikalise ooperi Così fan tutte. See on unustamatu ooperi elamus, mida võimendab kinosaalide võimas helisüsteem ning kristallselge pilt. Just kui oleksid Londonis kohal. Just kui oleksid Londonis kohal. Lavastaja Jan-Philipp Kloger loob oma uues lavastuses värvika teatrimaailma taustaks omapärasele komöödiale, kus kaks kihla vedanud meest püüavad võrgutada teine teise pruute. Armastuse testi nukumeister Don Alfonso on teatridirektor, kes kasutab ära teatripakutavad dekoratsioonid, rekvisiidid ja trikid, mõeldes välja uusi võimalusi armastajate tunnete kahtluse alla seadmiseks. Seda põnevat ooperitükki näeb Apollo kinodes 2. novembril. Valgus ookeanide vahel jutustab dramaatilise loo Tomist ja tema elukaaslasest Isabelist, kes võtavad vastu eraldatud saarel asuva majakavahi töö. Filmis mängivad kahekordne Oscari nominent Michael Fassbender, Oscari võitja Alicia Vikander ja Oscari ja Kuldse Gloobuse võitnud Rachel Weisz. Dearest Isabel, I can't stop thinking about the time I spent with you. Dearest Tom, when I first saw you, I felt like I knew you and I couldn't stop seeing my life with you. Olles elanud eraldatud saarel juba mitu aastat, pole Tomil ja Isabellal õnnestunud last saada. Ühel päeval triivib saarele paat, milles on surnud mees ja elav beebi. Naine peab seda jumala kingituseks ning last hakatakse kasvatama. Kuidas lugu edasi läheb, seda vaadake juba sel reedel Apollo kinodes. With love forever and ever. Starmani videolaenutuses möllab sel nädalal Mowgli. Džungliraamat on Rudyard Kiplingu ajatul ja samanimelisel kirjandusklassikal põhinev linateos, mis pakub põnevust igas vanuses filmihuvilisele. Nii väikestele kui suurtele. Elu näib ilus, aga see idüll lõpeb päeval, mil hirmuäratav tiiger Shere Khan, kes kannab oma kehal inimese looma põhjustatud arme, lubab Mowgli elupäevad lõpetada. Olles sunnitud lahkuma ainsast kodust, mis tal eales on olnud, võtab Mowgli ette kaasa haarava retke. Need olid tänased filmiminutid. Vaadake filme ja ärge endale külmaga liiga tehke.
filmiminutid toob teieni Apollo kino.